rel lai. Salm 37 caang 7 in caang 9 ka rel lai. Bawipa hmaiah cun dai tein um ko law zeidah a tuah lai ti kha lungsau in hngak ko. Thil ṭhalo an i tinhmi a tuah kho lengmangmi hna le an rianṭuannak ah a hlawh a tlingmi hna kongah zei poi loin va um ko. Thin hung in um hlah, hrut sual hlah u, lungrethei in um hlah u, cu nih cun zeihmanh an ṭhathnem hna lai lo. Bawipa aa bochanmi cu him tein ram chung hin an um ko lai, sihmanhsehlaw miṭhalo cu ṭhawl an si lai. Ka nolh ṭhan lai. Salm 37 caang 7 in caang 9. Bawipa hmaiah cun dai tein um ko law zeidah a tuah lai ti kha lungsau in hngak ko. Thil ṭhalo an i tinhmi a tuah kho lengmangmi hna le an rianṭuannak ah a hlawh a tlingmi hna kongah zei poi loin va um ko. Thinhung in um hlah u, hrut sual hlah u, lungrethei in um hlah u, cu nih cun zeihmanh an ṭhathnem hna lai lo. Bawipa aa bochanmi cu him tein ram chungah hin an um ko lai. Sihmanhsehlaw mi ṭhalo cu ṭhawl an si lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzan i kan chim dingmi thawngṭha tlangtar cu na lungsau ko ti si lai. Na lungsau ko ti si lai. Dawtmi hna, Biakam Hlun ah van zoh rih hmanh hna usih law Hannah nunnak kha Hannah kha nau a ngei colh kho lo cu mu. Hannah kha nau a pawi khawh lomi kongah khan a lung rak sau hlah seh law. Hannah kha nau a ngeih khawh lomi le nau a pawi khawh lomi kongah khan a lung rak sau hlah seh law a duhnak tlinter dingah khan lamdang a rak kawl ko lai cu. Tahchunhnak ah nihin zongah minung tampi nih kanmah Laimi chungin cu ka hngal lo nain miphun dang hna nih an tuahmi tampi kan hngalh ko cu mu. Nu le va nau an ngeih khawh lo tikah pa ci maw an lak i midang ci he khan kha khan an chiah i ti. A cheu doctor le bang nih cun na fa hi a ngomi maw na duh, a nakmi maw na duh, a vun a senmi dah na duh ti hmanh khin biahalnak um cu mu. A ruang cu nu le va thlacam an rak ka fial bal, nau an rak ngeih khawh lo ruangah khin makha doctor sin ah na piah i an timi cu zeitik hmanh nan mah pahnih khi cu minung lei cu ngeih khawh ding nan si lo an ti nain nan pa ci tu kha kan lak lai an ti i midang he van cawh ding in khan cun fa kha ngeih khawh dingmi cu cu tangka tampi a dih lai. Cu ahcun khi na fa kha a color nei thim khawh ti si, skin kha mu a nak ma na duh, a rang ma na duh, a san dah na duh timi kha si le an nu nih khan a a a kan lawi la hi cu kanmah fa a si ti lo mi cu, zakhat ah zakhat kanmah fa si ti lo mi cu a ti le. Kei chim duh mi cu nain a tuah mi an tampi ko. Zeidah ka chim duh? Hannah kha nau a pawi khawh lomi kongah khan a lung rak sau hlah seh law a duhnak tlinter ding ah khan lamdang a rak kawl ve ko lai cu. Kha Sarah Bawipa biakam a hngah khawh lo ruangah lamdang a kawl ko cu. Bawipa bak nih na tefa cu van i arfi zat an si lai tiah Abraham cu Bawipa nih biakam a pek bak ko cu mu. Nain Abraham cu a lung a sau ko e. Bawipa biakamnak hngah khawh ko na a nupi Sarah nih Bawipa biakamnak a hngah khawh lo tikah, a lung a sau lo tikah cun a sin um bak kha ipi kei cu Bawipa nih nau a ka pe ti lo ti ko cu mu. Kha lungsau lo ruang zeidah rak chuak? Ismael rak chuak ko cu mu. Kha zeidah ka chim duh? Hannah zong hi nau a pawi khawh lomi kongah khan a lung rak sau hlah sehlaw a duhnak tlinter dingah khan lamdang kha a rak kawl ko hnga i a nunnak tuanbia tu cu ai thleng bak ve ko hnga. Profet Samuel kha a rak ngei hnga lo. Nain dawtmi hna, Hannah a lung a sau men cu Profet Samuel a hmu ti kha Bible nih a kan cawnpiakmi cu si. Pathian biakamnak Hannah nih cun zumhnak in ai tlaih i cu Samuel a rat hlan tiang Bawipa cu lungsau a hnga ti kha kan hmuh khawhmi cu si. A lung rak sau hlah sehlaw a nunnak tuanbia a thlen bak. Zoh hmanh u law, mi tampi an lung a sau lo ruangah a hmaan lomi ṭhitumnak kha rang tuk in an tuah tikah cun nu le va ṭhen a tam ning hi. Atu kan chan ah hin Nu le va ṭhen a tam tuk ning hi a kan van i um le a kan si kho ṭhan bak lo an ti cu mu. Zei ruangah minung tampi cu an lung a sau lo ruangah a hmaan lomi ṭhitumnak kha rang tuk in an tuah. Mu an van i duh ah khan Bawipa duhnak a si maw si lo timi zong hngah lo bak in kan zia hi kan i kan i keih la ma keih lo ti zong hngak lo bak in duhnak nih khan a tei tuk tikah cun rianrang tuk in ṭhitumnak kha an tuah. Rianrang tuk in ṭhitumnak ah an lut sual. Cu tikah an i ṭhen i nupi dang an nei ṭhan, va dang an nei ṭhan. Cucu minung tampi an lung a sau lo ruangah a hmaan lomi ṭhitumnak tampi a um. Cu ruang pei nu le va ṭhen tam tuk cu. Mu. Mi vialte ka ti lo mu. Mi tampi cu a hmaan lomi ṭhitumnak a tam tuk cucu kan lung a sau lo ruangah hin a rak si tawn. Nai zong si ko cu hi ka tlang ah hin kan unu pakhat a ra kan naupa ra ve nu le fa khing an si. Hi ka minister brother Moses nih hin nu nih kitchen ah a va hngauh tawn e a ka ti. Ah mother tluk si anu anu kum si a uar la lo ka ti. Sister Meng a hngauh e a hngauh dan zong khi khi va hngauh sawsawh si lo e something cu um ko a ka ti. Ah ka ruat i ma cu anu ṭhi si ko mi cu a uar ko hnga maw ka ti. Le a rau lo mah ka naupa nih cun biaruah kan duh a ka ti. Zeidah ruahnak ka duh ka ti ku vel he biaruah kan duh hna a ka ti. Zeidah ka van ti thla ka cam i Bawipa nupi kha amah bak hi lang a ka ti ko. Eh? Ziah a kum hi na thei maw ka ti la ka theih ko ti. Na nu nak in tam a no deuh lo hi aw ka ti la ka theih ko ti. Bawipa na ka pek timi na fiang ma ei minung hi emotion hi duh tuk ai mu Bawipa nih ti ti hi ol tuk le ti. Nei biatak maw ka van ti le ah kei cu kei biatak bak. Ka phun hung ka ruat bak hlah. Fa hna hi a ngei minung le in cu mu Bawipa nih cu tuah khawh ko e. Minung le in cun fa nei kho ding zong har ngai hi aw. Mah pa cu ka nang ngakchia deuh si rih cu mu. Zeitin ka ti le ah a poi lo a ti. A poi lo ti lawng te kha si ko. Kumeng a si khawh a rianrennak bang ṭhit ka duh ti. A um rih ka ti zong duh lo. Ani um sar khat ah phone a ka chun le a poi tak si a ka ti ya ka ti le kai ṭhi sual ti. Kha ani um zarh khat bak ah a poi tak si ti. Ka minung kan lung a sau lo ruangah a hmaan lomi ṭhitumnak kha rang tuk in kan lut sual. An i um, an i ṭhen. Midang he an i um ṭhan. Zei ruangah minung tampi cu hngah hi kan huam bak lo. Hngah hi kan huam bak lo. Midang nih an tuahmi kha cawn kan duh ve. Vawlei thil nih kan thinlung a lak tuk cang cu minung cu. Vawlei thil nih hin kan thinlung a lak tuk cang le mu. Thil khi kan tuahmi zong khi zok zok in siseh ti khi kan duh. Hngah hrimhrim hi kan huam ti lo cu. A rianren nain thil khi a si khawhnak lawng te khi kan duh cang. Zei ruangah cucu vawlei thil nih khan kan thinlung a lak tuk cang cu. Mah ruangah minung tampi cu vawlei thil nih khan kan ruahnak kan hmunhma kha a lak tuk cang caah kan lung hi a tawi tuk cang kan lung hi a sau kho ti lo. Nain dawtmi hna kan hngalh tawn lomi cu zeizong vialte hi Pathian nih amah le caan te a khiahpiak cio hna timi kan hngalh lomi hi a poi tuk. Phungchimtu va rel hmanh zeizong vialte caan an nei dih ti tuh caan um ti zun caan um ti cu zeizong vialte hi anmah le caan te an nei dih. Bible hmanh nih ti cu i huat caan um i i dawt caan um ti cu. Fur caan um i ṭhal caan um ti cu. Zei paohpaoh hi amah le a caan te khi an rak ngei cio dih. Bawipa nih a khiahmi caan kha zeizong vialte an ngei ti kha philh hna hlah usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Zoh hmanh u law ro kan van ul thla kan van cam bak hin kan lung rak tuk i Pathian hong ka hmang colh seh ti hna kan duh cu mu. Oh crusade tuah colh ning ti bantuk. Oh Bawipa nih hin a ka thlah maw thlah lo ti zong hi kan hngak ti lo cu. Minung kan lungthin a ren khawh ning mu. Bawipa nih a ka chawnh cu cun a ka ti kan ti colh. Oh mihi bia hi mihi caan ah hin Bawipa nih chim seh ti a ka duhmi si maw ti tiang dawh kan hal hauh cu. Bawipa nih an chawnhmi paoh hi chim ding a si lo kho men cu. Amah le a caan te ah khin a um cu. Zoh hmanh u law zeitluk in dah minung hi kan lung a sau ti lo ti ahcun minung kan ziaza cu thil a har tikah khin lungdongh tu khin kan i la. Thil harnak kan van ton tikah khin lungdongh in kan i la le harnak le thachiatnak kan tong kan ton tikah khin lungdongh kha a fawi tuk kan lungdongh a fawi tuk. Cucu kan lungsau lo ruang si cu. Kan lung a sau ti lo caah khan harnak hme te kan ton zong a kan ti cu ni cu kan lung kha a kan donghter peng. Dawtmi hna, kanmah le kanmah kan i hngatchan ahcun kan sung ko lai. A ruang cu minung cu kan lung a sau lo. Lungsaunak thazaang kan nei lo. Mu lungsaunak thazaang kan nei lo. Lungsaunak cu minung a sining si lo Pathian a sining si. Lungsaunak cu minung kan ziaza si lo cu. Lungsaunak cu Pathian ziaza bak si. Lungsaunak cu minung kan sining si lo i Pathian a sining si. Cucaah cun dawtmi hna Pathian thawng lawnglawng na lung a sau kho. Bawipa nih an bawmh lawnglawng ah Jesuh Khrih thawng lawnglawng na lung a sau kho. A ruang cu lungsau timi cu minung kan sining si lo Pathian sining si. Cucaah cun Bawipa cu nangmah le keimah a sualmi cungah lungsau tuk le dakaw a taktak ah cu mu nihin ni tiang a kan hrawk bak lo hi aw a aw nem tein dawh a kan kawh peng hi mu ka fa kan hngah ko hi rak rak keimah hi bia kan i ruah ṭi lai. Na sualnak vialte ka thisen in kan thianh lai kan ṭawl lai ka biachimtu na si lai. Bawipa cu a lungsau tuk na minung cu kan lungsau lo ning hi dawtmi hna nu le pa hi ka tampi nan um cu mu nan fale nan kingh manh hmanh hna khi a cheu cu nan i thei la lo an sam in nan hmuk manh hna khi nan i thei la lo rengkun ah hin kan rak um ṭimi khi hei chim ko na atu cu Bawipa hi ai tong cang mu mah hlan ah cun ti Bawipa ai tong ve lo le Korea zatlan hin a rak suai ve le zan chiar te hi Korea zatlan hi rak zoh ve le dawtmi kan thinlung kha vawlei thilri kan pek tuk te ahcun ti lung a tawi tuk ning hi a fale hi homework tuahpi hna sianginn an kai caw mah kha Korea zatlan zoh a duh tikah khan vai a van tuahpi hna i an thiam colh lo cu ung ti hna a cum ko hna Kawlram ung ti khi aw eh an lu te hna a rak pem lomi ka khuaruah har tuk Cu bang na cu van ruat u law mah taksa duhnak ruang bak ah khan ti an fale cung an lungsau lo ti ahcun an hmuhmi paoh bak khan an fale kha an tuknak le an tuah ko bak cu mu. Cucaah cun dawtmi hna, minung kan rak i chuahpimi ziaza hrimhrim hi kan lung a rak tawi tuk, kan lung rak sau lo. Lungsau cu Pathian a sining si caah hin Pathian thawng lawnglawng in a lung a sau khomi na si. Cucaah cun anih cu a lungsau tuk, a piangthar lo na an timi khi ka zum lo. Zeitindah Bawipa hi pehtlaihnak le hawikomhnak neih loin lungsau timi cu a ol lomi si. A ol lomi si. Cucaah in khawhnak, lungsaunak, tuar khawhnak kan neihnak dingah hin Pathian kan herh tuk ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Lungsaunak na ngeih khawh nakhnga ding caah Bawipa hi na herh tuk hringhran. Dawtmi hna, Pathian bochan kan timi cu ti zeidah a si? A liannganmi Pathian nih a bia chungah a ummi a biakam kha a tlinter lai timi lungsau tin i ruahchan bak kha si cu. Bawipa bochan kan timi cu zeidah a si? A liannganmi Pathian nih a bia chungah bia a kan kamhmi kha a tlinter ko lai ti lungsau tein i ruahchan kha mu Pathian bochan kan timi cu si. Cucu khoika dah kan hmuh? Isaiah dal 40 van kau ta hmanh u sih. Isaiah dal 40 cang 20 le cang 9 an cang 30 le cang 1. Isaiah dal 40 cang 20 le cang 9 an cang 30 le cang 1. A dermi le a bami kha thazaang a pek hna. A nomi hmanh kha an tha a der tawn i tlangval hmanh kha an tha a ba kho. Sihmanhsehlaw Bawipa ai bochanmi cu thazaang thar an la, mupi bangin an zuang lai, an tlik tikah an ba lai lo, an kal tik zongah an tha a di lai lo. Isaiah dal 40 cang 20 le cang 9 cang 30 le cang 1. A dermi le a bami kha thazaang a pek hna. A nomi hmanh kha an tha a der tawn i tlangval hmanh kha an tha a ba kho. Sihmanhsehlaw Bawipa ai bochanmi cu thazaang thar an la. Mupi bangin an zuang lai. An tlik tikah an ba lai lo. An kal tik zongah an tha a di lai lo. Dawtmi hna, Pathian bochan kan timi cu a liannganmi Pathian nih a bia chungah a ummi a biakamnak cu a tlinter hrimhrim lai timi kha lungsau tein i ruahchan kha Pathian bochan kan timi cu si. Kan lung a sau lonak a ruang cu hi vawlei nih hin hmakhat te nuamhnak a kan hutmi paohpaoh khi kan i zoh chih. Mah ruang khin kan lung a sau ti lo. Cucaah cun na pawngkam zoh loin Jesuh i zoh chih. Na thinlung dihlak in kawl. Amah he Bawipa he pehtehnak kha na ṭhawnter ahcun na inn khan khawh hrimhrim lai. Na tonmi vialte hi Bawipa he pehtlaihnak na ngeih ahcun mu na inn khan khawh hrimhrim ko lai. Nai ah khan A luang ciami a si kan unu pakhat nih Siamai Mengku kan pa hi ka kal tak cang lai ka celh ti lo a rak ka ti phone a rak ka chawnh le kan pa hi ka kal tak cang lai ka celh ti lo ka celh ti lo a ti mu thingthei dawr ngeimi an si le thingthei dawr an ṭuannak zong ah khan zu kha a vari le an dawr tiang an chuh hna mu ti ah khan a lung hi a dong tuk hringhran cang le hi can le hi tiang ka ka tin e ka tuar cang mu ka in cang atu cu ka in khawhnak nih a zo ti lo caah hin ka kal tak cang la a ka te nain a ka te thla kan cam piak lengmang mi na si caah hin nangmah cu van in chimh ta kan duh a ka te thla ka cam piak ta law ma cu cun ka kal tak cang ko la a ka ti thla ka cam i mah bak ah cun te Bawipa aw rami cu ka fanu na lungsau ko rih na lungsau ko rih mah can hmanh pei na tuar cang cu na lungsau ko rih timi kha Bawipa aw rat tikah khan ka timi cu a Bawipa nih a lungsau rih si an ti ka ti tikah khan ka lungsau kho ti lo a ka ti si cun Bawipa sinah na lungsau khawh nakhnga ding caah Bawipa bawmh kan hal lai. A si minung cu a lungsau khomi kan si lo. Nain Bawipa cu a lungsau tukmi si caan amah nih lungsaunak hi an pek khawh tukmi si. Cucaah cun thla kan cam ṭhan lai ka ti. Thla kan cam ṭhan. Thla kan cam i mah khan Bawipa nih a bia a pekmi te um. Mah kha rak rel law thla rak cam law nangmah nawl si ko cang ka ti. Mah khan a mak tuk ning cu amah zong Bible van rel thla van cam te an thiang thlau nih a nunnak ah mah a bia hmang in khan ti a thinlung khan lungsaunak le in khawhnak kha a van pek ṭhan ka ti lai cu mah in khan a thlarau ti lo khuaruahhar bakin an pa cu Bawipa he ni tong lai thleng ko cu Bawipa min thang ṭha si ko seh dawtmi hna tuzan ah hin na lungsau ko ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si na pawngkam zoh chih loin Bawipa Jesuh Khrih kha i zoh chih ko lungsau cu caan saupi chung i zumhnak ngeih khi dawh si cu mu lungsau kan timi cu caan saupi chung i zumhnak ngeih khi si cu lungsaunak nih cun nikhat hnu nikhat khi a kan kalter peng Bawipa lei ah mu lungsaunak nih cun nikhat hnu nikhat khi Bawipa lei a kan kalter peng cun dawtmi hna nan hngalh dingmi cu ti lungsaunak te hna thlarau theitlai dawh si aw thlarau theitlai khi mu. kan nih nih cun ti a dang piah kan ruah men lai mu in khawhnak te hna tuar khawhnak te hna lungsaunak te hna hi mu ki thlarau theitlai bak si hihi kan ngeih a herh taktak mi cu si cucaah cun dawtmi hna Bawipa sim hmanh ah hin na hal dingmi cu ka pa lungsaunak hi hong ka pe ti hi kan hal dingmi ah hin kan thlacamnak ah kan hal dingmi te hna hi lungsaunak hna hi Bawipa sinah kan hal ding hi a biapi tuk. I cu lungsaunak cu Pathian he pehtlaihnak hawikomhnak a ra. Cucaah Bawipa hawikomhnak na daithlan ahcun na lungsau la lo. Lungsaunak cu Pathian he hawikomhnak ngeihnak in Pathian he pehtlaihnak ngeihnak lawnglawng a rak rami si. A ruang cu lungsaunak cu Pathian a sining si ka ti cang kha mu. Pathian a ziaza si ka ti cang kha. Minung khi zoh hmanh u. Tahchunhnak ah mu minung khi kan i komh tukmi khi kan i hngalh lo ka an ziaza kan i lak an awchuah hmanh kan i lak. Sia pakhat khi sia van rak uk sinah kum sau nawn um le voikhat cu thawngṭha a chim le a aw law in ka ngaih le ka ka pa ma rak tlung hnga ka ti. A si lo an ka ti. A si ko ka ti hna. A si lo an ka ti. Atu biakinn ah a chim ko cu an ti. A si lo an ka ti. Kei nih a si ko amah aw bak si ka ti i a rak si lo. Amah sin i a ummi kha a rak si i ka pa hi an um ṭi tuk ti ahcun a aw cawi hmanh kha vai nan thleidang kho tuk lem lai lo. Mu. Cu tluk cun a pawng ah a um an i komh tuk tikah khan a aw cawi tiang hmanh kha amah aw cawi hmanh khi a thlau deng le ka pa van rak aw cawi lawng te si ko cu. Ka hawi nu pakhat ka rak ngei ka hawi ka rak ngei le bia kan i rak mhm mhm ti khi rak hmang tuk le ti a rau lo ka hei hman tuk ve ning ah hin mhm mhm ka ti la a cu mhm cu nan kan an ka neng tuk an ka ti bak ah kan a kai ṭhin hau ka ti le mah khan ti zeitin dak si amah he kan kan i pehtlai ti lo le a tlau minung khi mah tluk khi mu minung le minung hmanh kan i pehtlaih mi ziaza khi lak a ol tuk cu. Hi ka hin kan thawngṭha chimmi pa kha a hnar kha hitin tuah hmang tuk le ka dawt he kha an i kom ngai le ti ka dawt zong kha hitin ka van hmang tuk ve le a dawtmi amah sim bak nei lak mi si ka ti le a si bak ko ka ti. Kai chim duhmi cu ti minung hi kan i pehtlaih deuhmi sin ziaza khi kan i lak duh ngai cu mu. Bawipa Jesuh he hawikomhnak kan neihnak thawng lawnglawng in lungsaunak hi a rak rami si. Cucaah cun Bawipa hi pehtlaihnak kan neih deuhdeuh cu amah kha a ziaza kha kan ngei deuhdeuh ko lai. Cucaah cun tuzan ah hin Khrih he pehtlaihnak kha ngei ko hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak a ṭhat tikah cun kanmah nih Bawipa khi bia kan ruah lawng hmanh si loin amah hrimhrim nih dawh a kan chawnh ve cu. Amah Khrih he kan i pehtlaihnak a ṭhat tikah cun kanmah lawng nih khin Bawipa khi bia kan ruah ti lo cu. Amah Bawipa bak nih khin dawkaw a kan chawnhnak a aw kha kan theih cang cu. Kha tahchunhnak ah kan pa Abraham hna kha a liannganmi Pathian he hawikomhnak ṭha tuk a nei Abraham cu. Zeitluk in thla Abraham nih hin Bawipa lei ah a thinlung hi a hoihter le a thinlung dil Abraham nih Pathian hi a kawl ti se cun Genesis ba khan si cu Abraham tiah a ti le cangka in Abraham nih a si Bawipa na chimmi ka ngai ko ti colh. Zeitluk in dah Abraham nih a thinlung hi Bawipa dihlak a rak pek timi a fiang tuk. Bawipa na chimmi ka ngai ko tiah a ti. Cucaah cun zoh hmanh u law Bible zong nih Abraham cu Pathian hawikom a si ti cu mu. Abraham le Pathian cu hawikomhnak ṭha a ngeimi an si ruangah khan Pathian nih a rak kamhmi hmuh dingah khan lungsaunak kha a rak ngei Abraham cu mu. Bawipa nih bia a kamhmi hmuh dingah khan lungsau tein a rak in khawh i a rak tuar khawhnak kha si. Zei ruang ah dah Bawipa biakamhmi kha khazat sat tiang a hngah khawh i a lung a sau khawh i a tuar khawh ti si cu Abraham cu Pathian he a ṭhami hawikomhnak a rak ngeih ruang khan a rak tuar khawhmi kha a si ti kha kan hmuh khawhmi cu si. Miphun tampi na si lai tiah Pathian nih Abraham sinah khan bia kamnak a rak ser cu mu. I Abraham nih Cu miphun tampi pa na si lai tiah Bawipa nih bia a rak kamhmi cu zumhnak in cu a theihmi bia cungah cu zumhnak a rak ngei. Cucu Rom dal hra cang hlei sarih kha van kau ta hmanh usih. Rom dal hra cang hlei sarih. Cucaah zumhnak cu bia theihnak thawng khan a um i bia cu Khrih kong chimnak thawng khan a um. Cucaah a ti zumhnak cu bia theihnak thawng khan a um i bia cu Khrih kong chimnak thawng khan a um. Kha Rom dal hra cang hlei sarih mu. Hika zawn tiah hin Dawtmi hna, zumhnak i kan pa Abraham cu Bawipa nih miphun tampi pa na si lai tiah Pathian nih Abraham sinah khan biakamnak a rak ser i Abraham nih cu Bawipa bia a theihmi cungah khan zumhnak a rak ngei ti kha kan hngalh khawhmi cu si. Cu tikah cu Abraham nih Bawipa biakamnak pek a rak simi kha a rak i tlaih i lungsau tein a hngah hnuah cu biakamnak cu a tak in a co bak timi kha el lo awk ṭhalo in mu el awk ṭhalo bak in mu el awk a ṭha lo Bawipa nih a tak in a kamhmi kha a hmuh a co ti kha kan hmuh khawh. Pathian nih na tefa cu van arfi zatnak in an tam deuh lai tiah a rak kamh lio ah khan a taktak le a ngaingai te cun a fapa Isak kha chuak rih lo dakaw. Bawipa nih Abraham kha na fale cu na tefa cu van i arfi zatnak an tam deuh lai tiah bia a rak kam ah khan Abraham nih khan Isak kha a rak ngei rih lo. Isak kha a rak chuak rih lo. Kha Abraham nih cu biakamnak cu a rak theih tikah zumhnak an ei tlaih i cu lio ah cun dawtmi hna Abraham kha kum 70 le kum nga lawng rak si rih. Na tefa cu van arfi zat na an tam deuh lai tiah Bawipa nih bia a rak kamh lio ah khan Isak cu a chuak rih lo i Abraham cu kum 70 le kum nga lawng si rih. Cu hnu pi ah a fapa Isaac cu kum tampi a rauh hnu ah pe a chuah ko cu kum zakhat a si ah pe a chuah ko cu van tuak hmanh u mu 75 in zakhat ah 75 cu van hnauh tuah u Thian kum zeizah 25 kum 20 le kum nga si ko lo mei kha 75 a si ah Bawipa nih bia kamh cu mu na tefa cu van arfi zat na an tam deuh lai ti cu biakam cu zumhnak an ei tlaih cu biakam cu cu zumhnak an nei bak i lungsau ten a hngah zei ruang dah a hngah khawh Abraham cu Bawipa he a ṭhami pehtlaihnak a ngeih ruang dah a hngah khawhmi si cu cu tikah cun kum zakhat a si bak ah Bawipa biakamnak cu a co bak ve ko tuak ulaw Bawipa biakamnak cu khat cancun a hngak khomi kan um hnga maw? Kum 20 le kum nga chung bak a hngah khawh hi mu. A mak tuk. Cu tluk lungsau cu a mak tuk. Kum 20 le kum nga chung a hngah khawh. Kan lakah hin teh Pathian biakamnak hi sau hi tluk sau in a hngak khomi kan um ve hnga maw? Mu. Dawtmi hna, minung tampi cu thla kan cam i thla kan cam i thla kan cam hnu i minute panga hnu hmanh ah khin zeihmanh a can lo ah ai Pathian nih ka thlacamnak hi a ka let lo tiah kan ruah peng ṭhiamṭhiam cu. Thla kan van cam i minute panga i kan van kan leh lo ahcun mu kan lung a sau kho ti lo. Kan lung sau kho ti lo. Hebru dal ruk cang 12 van kau ta hna usih. Hebru dal ruk cang 12. Mithathu si awk kha kan in duh hna lo, sihmanhsehlaw an zumhnak le an lungsaunak thawngin Pathian nih bia a kamhmi hna, a hmumi hna bantuk si awk kha kan in duh hna. Ka duh tuk. Hebru dal ruk cang 12 nak ah mithathu si awk kha kan in duh hna lo ti sihmanhsehlaw an zumhnak le an lungsaunak thawngin Pathian nih bia a kamhmi hna a hmumi hna bantuk si awk kha kan in duh hna tiah a ti. Kha dawtmi hna hi ka hin zumhnak kan pa Abraham sin in nun cawn dingmi kan nei. Cu Abraham sin i kan cawn dingmi cu lungsaunak kha kan cawn ding kha a biapi tuk. Mu lungsaunak ṭhawnnak cu rianṭuannak ṭhawnnak bak a si. Mu zumhnak a feh lo i mu na zumhnak a feh lo i mu hnin a timh hmanh ah khan lungsaunak nih cun zumhnak kha a bawmh i a dirter cu. Mu cucaah cun zumhnak le lungsaunak hi a kalṭi bakmi an si. An i ṭhen kho lo. Thla cu ka cam ko lai. Dawtmi hna, sihmanhsehlaw Pathian nih a phichuak cu bia a khiah. Hi thlacamnak hi zeitik caan ah dah ka leh lai timi cu Bawipa nih a khiah cu. Bawipa, hi caan hrimhrim na ka leh la tinak nawl kan nei lo. Thla cu kan cam ko lai dawtmi hna. Zeitik ah dah kan thlacam leh a si lai timi cu Bawipa nih a khiah ko lai. Amah le caan tiah khan Bawipa nih khan kan thlacam kha a kan leh ko lai. A taktak a ngaingai tiah cun kan thlacam leh cu Pathian thinlung chung hrimhrim ah khan um cang cu. Kan thlacam leh duhnak cu Bawipa thinlung ah a um cang caah khan Bawipa nih cu a kan leh hrimhrim ko lai. A kan leh hrimhrim ko lai. Cucaah cun lungsaunak hi a biapi tuk. Lungsaunak nih cun zumhnak kha a bawmh i a phi a rat hlan tiang intuar khawhnak a pek. Mu lungsaunak cu Pathian caan a langhtertu huham zong kha a si. A luan ciami ah khan kan upa nih hotel ah Indian ah thla a rak ka camter i ah Bawipa nih zei bantuk thlarau laksawng hi dah a ka pekmi si hnga tiah khan thla a rak ka camter. Thla kan cam i Bawipa nih a rak timi cu a lungsau ko siah ka ti. Ah ma cu cu maw si ko ha ka ti. Le Bawipa nih a lungsau ko seh timi khi lehnak ah kan ruat lo kan nih cu mu. Tutan ah khan a van ra le Bawipa nih holh theih lo laksawng van pek lai lawm tuk le tuni kha a tlung le ya tette na khan tha lo ka ti le nangmah nih rak ka khan piak tiah ka ti. Bawipa caan hi hngah khawh hi a biapi tuk, lungsau hi a biapi tuk. A caan caan ah cun har ngai le fak ngai kin thla kan cam nain kan i zuam tluk khin laksawng kan hmu tawn lo mu. Nain kan i zuamnak le kan thlacammi kha leh colh kan si lo zongah kan thlacam leh duhnak kha Pathian thinlung chungah um ko caah khan ahohmanh kan siah kan tha a chiat ding si lo. Nangmah thlacam leh ding kha Bawipa thinlung ah um cang ko. Amah nih khan amah caan ah an leh te ko rai cu. Cucaah taktak cun dawtmi hna Pathian cungah khin thinhunnak nawl kan nei lo. Bawipa cungah khin thinhunnak nawl kan nei bak lo. Mah ca cun pei ka ti cu phone a kan chawnh i kan tlaih khawh lo ah khin a taktak cun thinhunnak nawl an nei lo. Keimah zong mi phone ka chawnh hna i an ka tlaih piak lo ah khin ka thinhung lo. Zei ruangah zeitluk in dah kan hmu hna lo cu. Dawtmi na Pathian hawikomhnak caan an lak lio zong si kho cu. Thinhunnak nawl khi kan nei lo, an i uah tinak nawl hmanh hi kan nei lo taktak ahcun. Kan unu pakhat hna cu lai license phi ding sel a phit lai kan thlacam ter a ka duh le phone a rak ka chawn le ka rak tlai thiam lo le Bawipa nih pe amah ten thla cam se ti a ka duh le si ko lai hi a ti le thla rak cam le a va ong ko a van ka chawnh ṭhan le se amah meng kua ka te na tlaih lo mi kha kai lawm tuk a ka ti rak tlai law thla kan cam ter hnga le hmai lei zong a khan ti Bawipa bochan kha keimah ting ka thiam hnga lo a ka ti. Cucaah Bawipa nih hin thla kan cammi kong he pehtlai khin a kan leh ko mu a kan leh ko a kan lehmi cu ka fa lungsau in um ko ti khi a kan lehmi cu si. Lungsau in um ko ti khi a kan lehmi cu si. Lungsau hi a biapi tuk. Pathian caan hngah thiam hi biapi tuk. Tangdor zong dawh si aw. Lungsau ten hei tangdor bak si cu. Bawipa kha lungsau ten hngah thiam ahcun dawtmi hna Bawipa nih a za ti an cawi cang hnu ahcun aw ahohmanh nih an i ṭhum kho lai lo cu. Mah cah cun kan lungsau ko hna usih ti khi Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Minung kan palhnak a ngan bikmi cu kan lungsau lomi hi si. Tlawmpal te kan duh lo ning bia an chim si le kan action kan lungput kha a hmaan ti lo cu. Khat te hna cu zeitindah Bawipa kan cungah ai lawmh lai mu? Kan palhnak a ngan bik cu kan lung sau lonak a ruang hi a si. Dawtmi hna, Pathian caan hi ṭha bik. Kan upa pakhat nih a ka timi cu mi pakhat nih prophecy a ka piu i va kal biakinn ah khan bia va chim a ka ti nain Khrihfabu nih le biachim an kawl lo a ka ti. Zeidah ka tuah lai? Thla hong ka cam piak a ka ti. Thla ka cam piak Bawipa nih a caan si lo a ka ti. A ra te ko lai a ka ti. Mah caah cun hngak ko ka ti. Bawipa ka hngak law nangmah nih he tiah chimh hau loin Bawipa nih amah caan kha an tuah piak te ko lai. Cucaah cun lungsau tein Bawipa a hngakmi si hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Pathian cu a tlai tuk bal lo. Pathian cu a tuan tuk bal lo. Pathian cu a caan hmaan tin rian a ṭuan zungzalmi Pathian si. Cucaah cun kan lungretheihnak le duhnak hna hi Pathian hmaiah chia hna usih law bia a kan kamhmi tu kha mu Bawipa nih a tuah hrimhrim ko lai timi zumhnak he ruahchannak te he a hngakmi si ko hna usih ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Bawipa nih cun dawtmi a bia an kamh cangmi cu a la ṭhan kho ti lo. A tlinter hrimhrim ko lai. Cucaah cun Bawipa biakamnak kha i ruahchan ko hna usih ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucun na lungsau ko. Bawipa hal, Bawipa i hawikomhnak a ṭha na ngeih ahcun Bawipa nih lungsaunak zong kha an pek lai ti kha thazaang pek kan duhmi hna cu si. Lungsau hi a biapi tuk. Kei zong hi a caan ahcun ka lung khi a tawi tawn lengmang. Nain Bawipa sinah thla ka van cam tikah khan Bawipa nih kha amah a lungsaunak kha a van ka hrawmh ṭhan lengmang. Mah caah cun dawtmi hna lungsau hi lungsau hi a rak biapi tuk. Cun kan herh tukmi a rak si. Kan lungsau lo ruangah hin biakhiah kan i palhmi a tam tuk. Cucaah cun tuzan thawk in cun Bawipa hngak cang hna usih. Lungsaunak ah hin thluachuah a um bak. A lungsaumi hna hi thluachuah an co bak. Zumhnak kan pa Abraham zong a lung a sau caah mu thluachuah a hmu bak ko. Atu tan kan upa zong khuaruahhar tuk si. Bawipa nih lungsau a cawnpiak i tutan ah a lawi lai ka timi cu Bawipa nih thluachuah pek an duh tuk caah dakaw mu lungsau hi an cawnpiak hi mah ca cun na lung va sau rih ko. Zumhnak i a theitlai thlarau theitlai bak si lungsaunak cu. Cucaah cun ka dawtmi hna tuzan zong ah hin ti Bawipa sinah thlacam hna usih law Bawipa ka lungsau lonak vialte hong ka lak piak law na lungsaunak hi hong ka hrawmh ko. Lungsaunak cu ka ziaza si lo Bawipa hong ka bawm ko. Lungsaunak hong ka pe ko, in khawhnak hong ka pe ko, tuar khawhnak hong ka pe ko tiin khan Bawipa sinah thla a cammi si hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Mu dawtmi hna kan lung a sau lo ruangah zeitluk in biakhiah kan i palh. Van in dingmi te kan van in khawh lo ruangah khin kan life i a biapi tuk biakhiahnak bak hi kan i palh ko cu mu. Europe zong a nu lo va an i si an i sik mi thi le a hme tuk an lung a sau lo ve rong kal an i ti ve le nihin ni tiang an i ṭhen thai ko. Cucaah cun tuzan ah Bawipa sinah lungsaunak kha hal hna usih. Na lungsau ko. Bawipa biakamnak cu na co hrimhrim ko lai ti kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bawipa thlacamnak kan nei lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lengennak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen.